ngo hari byinshi byaranguwe mu bushikiranganje bw'ubudandaji mu mezi hatandatu aheze. Aha rero umushikiranganje w'ubudandaji Jean Marie Niyokindi agashikiriza ko kwihangiro bari bihaye ngo ibice 90% babiranguye. Hari rero mu gihe yariko ashikiriza ivyo baranguye, Jean Marie Niyokindi umushikiranganje w'ubudandaji yishuye no ku bibazo by'amenyesha makuru, aho yishuye ku kibazo cy'ubukene bw'isima ya Buseko hamwe rero n'ikena ry'ibinyobwa bya Brarudi. Reka tumwumvirize. Ibyo twaranguye biri mu rutonde rw'ibikorwa twiyemeje mu kwezi kwa Mukakaro mu ntango z'uyu mwaka w'ibihumbi 2019 ushira w'ibihumbi 2020. Ibyo twiyemeje navyo bishingiye cane mu guteza imbere ibisata by'ubutunzi bikurikira: hari ubudandaji, amahinguriro, ingenzi, imyuga hamwe no gusuzuma akanovera n'akaranga k'ibidandazwa, byaba ivyo twihingurira twebwe nyene canke ivyo dukura mu mahanga. Nagomba rero ndabasabe mu nkundire ninjire mw'idonido ry'ivyaranguwe mu gisata kimwe kigize buno bushikiranganje. Banyakubahwa bakozi mwese dusangiye imirimo, bamenyesha makuru mu gisata c'ubudandaji, mu ntumbero yo gucunga ingene urudandazwa rwo mu gihugu hagati na njabukamazi ruriko ruragenda, hakozwe ibi bikurikira: gukurikirana ko ibidandazwa biriho kandi bikwiye ku masoko menshi, n'ingene ibiciro by'ibidandazwa byankenerwa byifashe kandi ko bifise akanovera gakwiye, nuko bitarenze igihe cyategekanijwe cyo kudandazwa kugira dukingire amagara y'abenegihugu. Gutunganya amanama menshi yo gusigurira abagwizatunga bo mu ntara nyinshi amategeko agenga urudandazwa no kubararika ngo bave mu rufuri bakorere ahabona bisunga amategeko. Haratunganijwe ihayanishwa gurishwa ry'ibidandazwa rigira gatatu yitiriwe ivyahinguriwe i Burundi, Foire Commerciale Made in Burundi, kugira bene vyo babimenyekanishe bongere barondere amasoko yavyo. Mu gutegura no gushira mu ngiro ivyishirahamwe mpuzamakungu rijejwe urudandazwa risaba ibihugu byose birihurikiyemwo OMC, harakozwe integuro z'amategeko bwirizwa zine zijanye n'ivyo korohereza abagwizatunga bakora urudandazwa njabukamazi haba no mu makungu canke mu karere Uburundi burimwo nka EAC na Komesa. Mu gisata c'amahinguriro harakozwe rusansuma mu gihugu cose kugira ngo hamenyekane amahinguriro yose mato ahingura ivyo twirimira. Urutonde rushasha rw'ayo mashirahamwe nago nyene ruriho kandi rushinguwe mu buryo bwa none. Abakozi bo muri ico gisata barateguye urukaratasi rw'inzira werekana ingene politike y'igihugu yo guteza imbere amahinguriro yoshigwa mu ngiro. Harakozwe inama nyinshi zihuza abaserukira ubushikiranganje n'abahingura ibintu bitandukanye mu ntumbero yo kubatera intege no kuja inama n'ingingo mu myuga yabo. Muri abo harimo abatari bake bashoboye gusaba kandi baremererwa ko ubuhinga bwabo nyabwonko bakoresha bwo gukingirwa baravyemerewe, bikaba vyatumye mbere n'ikigega ca leta kibomboka. Aha harashoboye kwinjira amahera y'agaciro angana $421,390 hamwe n'amahera y'amarundi angana $2,2,840. Mu gisata c'imyuga, ivyaranguwe mu ntumbero yo kumenyekanisha no gushigikira
iby'amashirahamwe mato mato yegukira igisata c'imyuga akora n'ibi bikurikira. Harateguwe kandi hashigwa mu ngiro ihayanishwa ry'abanyamyuga igihe ibihugu byose bihurikiye mu ishirahamwe ry'ubutunzi ry'akarere ka Afrika yo mu buseruko EAC byariko bihimbaza isabukuru rigira 20 ihayanishwa y'akarere Juakali Nguvukazi. Amakoperative 5 y'abanyamyuga yaravutse kandi ubu arakora neza. Harateguwe imigambi 3 yo guteza imbere ico gisata hamwe uburyo bushoboye kuboneka. Mu gisata cyo gusuzuma akaranga n'akanovera k'ibidandazwa BBN harateguwe kandi haremezwa ko ibidandazwa bitari bike bihingurirwa ngahi wacu bikwije akaranga gasabwa n'amategeko. Haremejwe ingero z'akaranga norme zishika 64 ibihugu bihurikiye mu ishirahamwe EAC byo kwisunga mu gusuzuma ibidandazwa bihingurirwa canke bishoka muri kano karere. Harasuzumwe ivyuma bipima urugero rw'ibidandazwa ibihumbi 591. Muri ivyo harimwo iminzane 92 yaciye ihagarikwa kubera yapima ibiro bidakwiye. Amapompo menshi y'ibitoro mbere amasitasiyo 18 y'ibitoro akaba yaciye acibwa amande agera ku miliyoni 23 kubera yatanga ibitoro bidakwiye. Ikibazo ca mbere ni ikibazo cerekeye Buseko ihinguriro ry'isima. Ahangira sinabivuze mu ntango narinzi ko muza kukibaza kuko ni kibazo kiguma kigaruka. Mbere nico naco gituma ngira ngo je ndaza kuvyishura uko ndabizi nuko ndavyiyumvira nuko nico twabonye mu ihinguriro. Mbere ndabamenyesha nuko hari twagerageje kugira ngo habe umuco nyene ukwiye. Twahamagaye n'ubuserukira Buseko kugira ngo mubikeneye nawe nyene ari ngaha ave agira ico ababariye kucerekeye ihinguriro akoreramo ya Buseko ingene isima iraboneka. Ikibazo nuko isima mbega mubona ko itaboneka, mbega kubera iki hari speculation irahari, kubera iki ibiciro bitariko birakurikizwa nkuko tubifise nkuko Buseko yabishinze. Aha inyishu nibaza ko atayindi inyishu mpava ntanga. Inyishu nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu mu kiganiro yakoresheje yagize n'abamenyesha makuru mu mpera z'umwaka yaratanze inyishu rero nijya nyene ntidusubiramwo nta sokwe niruze. Burya hari abantu muri Buseko cyo tuzi cyo twabonye nuko isima irahingurwa kandi iraja ku masoko, kandi isima ihingurwa ni nyinshi bitotuma atagituma na kimwe tubona yuko hari ibintu byo kudakurikiza ibiciro n'ibintu nibaza ko abadandaza aho bari bashaka kunguka mugabo kunguka navyo vy'umurengera hariho twe tubifata nk'amakosa. Nico gituma twebwe twama tukivi twama turiko turabwiriza abo badandaza bisima yuko bokurikiza ibiciro nk'uko byatanzwe na Buseko. Uko niko niyo nyesho yonyene. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yavuze ati abo bantu bariko nabikika mukiza kandi tubafata nk'abansi b'igihugu. Ubu niko bariko baritwara. Sinibaza rero yuko bazotora kwitwa abansi b'igihugu. Nibaza yuko bagiye kuja ku murongo. Twebwe hariho umuti nk'ubushikiranganje. Umuti wa mbere twarawuvugusa, twarahanye. Mugabo turabona dusanga igihano twabahaye bahanywe niko bemeye igihano kandi
bakurikije ivyo twababwiye turabona yuko umenga iyo ngeso yo kuzimba iraravye mugabo ntiyaheze. Ubu unye ikiriho nugukurikiza irya ngingo twahora mu ikonje, ubu rero ikonje yaheze, ubu gikamba igikurikira nukuja ku rubuga isubire ari uguhana tubwirizwa guhana, ari abo twugarira tubwirizwa kubugarira. Aha anye nakaryo keza mbere tuzobikora ku murango, nakaryo keza yuko abadandaza bavyumva yuko baraba tubabona guseko iratanga isima. Hariho abanyoye umuti wa mbere, hariho ababikora neza, hariho ababikora neza cyane batanga isima ku giciro cyashinzwe na Buseko. Mbere twoboneraho akaryo ko kubashimira kuko arakarorero ku bandi badandaza. Hariho n'abandi Busekiha igice kimwe bakakidandaza ku giciro kizwi, ikindi kikanyika. Abo rero nabo nyene nakaryo ko kubabwira yuko nimba umuti utakwiye tuzovuga utawukurikira, kuko ni ibi byo kuzimba agenda bifata nk'indwara. Indwara rero iza cane hanyuma ikagenda buke buke. Abo rero tuzoraba ubundi muti tubaramiza kugira ngo bavanure nako kageso ko kuzimba. Aha nobwira abadandaza bisima yuko burya ivyo kuzimba gushaka bakabireka kuko imiti ni myinshi. Hari Elvis wo muri CCIB FM Plus avuga ati ibiciro by'inzoga za Braludi hari zikena ibiciro, hari bidakurikizwa. Aha naho nyene uko vyerekeye Braludi novuga ko Braludi biraboneka neza cyane ko nayo nyene iri ku kivi, iri kwirakora. Kandi inzoga nama je nta na rimwe ndubuga ngo nduze ruguru, nta na rimwe tudahura n'amakamyo ya Braludi ariko aragenda ariko arakwira igihugu cose. Bariko barakora rero. Iyo umuntu ariko arakora rero aragira ibimugoye, nibisanzwe ko agira ibimugoye. Hari nk'amakamyo yabo hari yagira accident ugasanga yaguye, ngiyo n'impanuka ugasanga abantu hariho intara yayigiyemo ariko baridoga ngo twabuze ibi muga iyo umuntu ariko arakora arashobora kugira n'ibibazo. Hariho amacupa amenagurika ugasanga Braludi yabuze ayo macupa ntirifise aho ishira izo nzoga yifuza gutanga kujana mu gihugu hagati, ugasanga abantu baridoze ngo twahabuze iki. Hariho ibingorane ziri kwishi, hariho baratuma ko ibintu kuko byose sivyo ivyo bakoresha sivyo bihingurwa ngaha, sivyo barima ngaha, ni hari ivyo babwirizwa gutuma hanze. Iyo batumye hanze rero birafata umwanya ugasanga uko babiteguye siko bije ntibiziye ku gihe. Ugasanga rero hariho ingorane mwe nizo bagenda Braludi bigenda yahura nazo, ugasanga hariho utugorane hajya na hariya. Kabaza Web TV ati harabayeho twaravuze ikibazo c'umunyu udakwije amategeko. Ego ico kibazo twarabayeho kandi vyari vyo, kandi n'abadandaza twicaranye baravuze bati yego uwo munyu koko nkuko vyapimwe n'abahinga ati ntiwari ukwije ivyangombwa. Udakwije ivyangombwa rero twe twabwirizwa kugira ico dukoze, tubwira abo dukorana, kugira abagwiza tunga turakorana, abadandaza turakorana, twaragize ico tubabwiye. Kandi uyu munsi novuga yuko hari icakoretse neza cane. Ntitwavuganye n'abagwiza tunga gusa, twaravuganye na Tanzania turababwira tuti yamara mwebwe umunyu nimba babuyora mu kiyaga muri Oseya bagaca bashira mu mifuko canke bagapakira mu ikamyo bakazana, siko bigenda. Ikidandazwa kivuye mu gihugu kimwe kiza mu kindi kibizwa kuba ari ikidandazwa gipimwe. Kandi uyu munsi abatanzania babidukorera gutyo nyene. Uyu munsi umunyu uza mu Burundi ni umunyu ufise iryakashe, nuvuga nk'iya mu Burundi ari ni BBN, mugabo muri Tanzania ni TBS. Yo ico kiba kiriko, nukuvuga yuko umunyu winjira mu Burundi uyu munsi upimye.